Tiap hari apa lu tayang? Setiap hari Minggu. Wah, waktu lu ini lagi di set nih. Gelisah gua tuh. Kenapa gelisah? Kan beda genre kan. Iya, memang beda genre. Gelisah gua. Awalnya itu masih ada si Ebel nggak ya? Masih ada. Set ini juga masih warung Padang kan? Masih. Awal-awal. Terus dia, Primawan tuh. Kata Ebel. Iya, Pras. Gimana, Pras? Lu yang gimana? Iya, lu mah aman ya? Lu mah aman. Lu yang gimana? Wah, bisa-bisa nggak ada nih kita. Lu yang ada. Dia meniadakan diri sih. Gue nonton yang pas dia di Pornhub tuh. Ya. Wah, kacau juga sih emang tuh cara pikirnya dia gitu maksudnya. Iya. Tapi ya, Tapi gue udah lama sekali tidak ketemu Ebel. Jangan kabarin gue lagi dah.